Nyɔnua be ŋkɔe nyi. Mais son nom, c'est. Medza yɔ ŋkɔ ko ye ŋutɔ ŋkɔe va ha ɖo. Je vais juste donner son nom, lui-même il ne va pas encore Eye venir. nye woyɔnɛ be capitaine de la louange. C'est lui on appelle le capitaine de la louange. Ne wole ƒo bɔlua, Lorsqu'on joue, ame ɖe bla na bɔlu amewo dome. Il y a quelqu'un qui attache son bras. Me nene ya. Ce n'est pas ça. Ta ne wole wɔ kakafua, Donc si on fait la louange le Togoa, au Togo, ame ke ne bla na bɔlu kakafu wɔ la me. Personne qui est le capitaine, Ne egba be me aɖu wo sɔn la même si tu ne veux pas danser, tu vas danser. Ne be ye be ɖu na wo wa la ɖu wo koe. Si tu ne sais pas danser, tu vas danser. Ne egba nyi bafa tsã la ɖu wo koe. Même si tu es perclus, tu vas danser. Ebe ŋkɔ nyi capitaine de la louange. Son nom, c'est le capitaine de la louange. Ta hafi le va kpe dzi Mais ya. avant qu'il ne vienne, Hafi le va kpe dzi ya. avant qu'il ne vienne sur le podium, Mi ya yɔ groupe musical ɖe. Nous allons appeler un groupe musical. On va dire havitukui ɖe Il ko. va donner un seul cantique Akɔ kplɔ capitaine de la louange atɔ va kpe pour dzi. Accompagner le capitaine de la louange. Eye le mi tsi vitukui ɖewo me Et koa. dans quelques minutes, Míaɖu we. Nous allons danser Atsɔ wu concert la nu. pour terminer notre concert de ce soir. Ne miatɔ va yi kpɔtɛ dzi na mi. Et notre papa va continuer la suite de. Esɔgbea. Tu es prêt? Fi ka mi le ma. Où sommes-nous? Oh, yi me le se ŋkɔ o. Non, je t'entends pas. Ame ɖewo ŋkpɔ nya fi ka wova ha ɖo. Il y a certaines personnes qui ne savent même pas où ils sont. Eye wo le ɖu we tsa wa wo le ɖu we C'est pour cela qu'ils dansent, mais ils ne dansent pas bien. Fi ya ɖe. Ici, Ne gba ɖu we gbagbawo tsa. même si tu danses Ami sisi bien, le toa dzi ta. il y a l'onction ici. Nukunu dzɔ na ame agbo Il y a des miracles qui se produisent dans la vie de quelqu'un. Mɔ ba mɛ mɛ kɔ xɔ micro lo. L'homme de Dieu n'a pas encore pris le Bɔn micro. o ko le ɖu lo. Mais la danse que tu fais, Bɔn ami sisi le toa dzi ta. L'onction qui est sur ce camp, N bɛ dzɔ na ame agbo me. Ça fait que quelque chose va se passer dans Ta ta vie. mekpɔ be menye tsã o yena ye ko le dzi ha ele ɖu we nyatsi nyatsi ɖe ɖe. Je sais que tu ne le savais pas, c'est pour cela en chantant, tu n'arrives pas bien danser. Ta mi le xɔ groupe musical Ebenezer. Nous allons reprendre le groupe musical Ebenezer. Míaɖo ŋku dzi na nyi bena. Nous allons vers ce rappel. Míanɔ Rosarine. Notre maman Rosarie, Ame yi va yi tutu gbã la. La première personne à passer, Esɔ ye be clé va ye be ha be clé va. Il nous a apporté la clé de ses chansons. Tonton ɖe do awu blanc le mía gbɔ fi ye. Il y a un tonton Quoi, qui a si je apporté réponds. l'habit blanc. Na ame ɖe di ye be ha be clé ala va Si yi gbɔ. quelqu'un veut s'accaparer ou bien Ouais, en tu m'as avoir, fait. Il peut passer le prendre. Amen. Amen. Mawu yra wo. Dieu te Ke míasɔ bénit. gbe na groupe Ebenezer. Nous allons donner la place au groupe Ebenezer. Amen. Hallelujah! Ame aɖe sɔgbɔ be nye me kple míaƒe fifiawo dzi fia. Tsitre le wo afɔ dzi, tsitre le wo afɔ dzi. Do dziɖuɖu beli gã ɖe ne la. Do dziɖuɖu beli gã. Amen. O sɔgbea. Okay, let's go. Aha! Nye me kple míaƒe fifiawo dzi fia le wodo ya. Gakuɖe le ʋuʋu ɖe ʋuʋu ɖe la. Wee nye Mawu gã, ame aɖeke mesɔ kpli wò. Hey! Wee nye Mawu gã, ame aɖeke mesɔ kpli wò. Hallelujah. Hey! Say hallelujah. Hey! Wee nye Mawu gã. Wee nye Mawu gã. Say hallelujah. Oh, hallelujah. Say hallelujah. Hey. Bɛtsi bɛ ma gbɔnɔ bɛ ne nyo. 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 Bɛtsi bɛ ma gbɔnɔ bɛ ne nyo la. Bɛtsi bɛ ma gbɔnɔ bɛ ne nyo. Vuvuta kujonelo. Si wo wona, amoro tobi ha. Yesu ya yo ha. Si wo wona, tuja ya ko yo yo. Si wo wona, si me ho Yesu. Si me ho Yesu. Ano yo me ho. Si me ho me ho. Si me ho Yesu. Ano yo me ho. Si me Vous attendez seulement, le capitaine arrive. Attendez, il arrive, il arrive. Attendez seulement. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Ok. Ok. Comme mi tsi te mi ɖu we vi ɖea. Comme vous vous êtes levé, vous avez dansé. Mi na mi aɖi ɖe mi vi tsukui ɖe. Asseyez-vous, vous allez vous reposer un peu. Ame kewo metsi te zã oa. Les gens qui ne se sont pas levés avant, Maka ɖe dzi ɖe mi be ɖa. je vais vous rassurer. Ne capitaine ya va ya. Si le capitaine, lui, Voilà, tu vient, peux couer. tu vas juste te lever. Meka ɖe nyi o. Je vais te rassurer. Ok. Ok. Habɔbɔ ɖe dzi ɖe takpe na Mawu ɖe míatɔ be ministère yiwo ta. Il y a un groupe qui veut remercier le Seigneur pour Ta- le ministère de notre papa. Miniti ɖeka pɛ ko míaxɔ wo ze ɖeka. Donc nous avons une seule minute pour les recevoir. Míaxɔ groupe Ozana. Nous allons recevoir le groupe Ozana Ŋwɛƒe. De Ngwepé. Ah. Efata, Efata keŋ Le groupe, Groupe Efata. Efata. Míaxɔ Efata keŋ gbɔ. Nous allons recevoir Groupe le groupe Efata. Efata. Le groupe Efata. Le groupe Efata be ŋgbedomea. Après le groupe Efata, Représentant na papa be dɔwɔviwoa. Wo hɔn la dzra da ɖe. Le représentant des ouvriers de papa vont se préparer. Ok. Nɔ tsa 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 tsa. Vite, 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 vite. Parce que eʋua le fie le lãme na míaƒe capitaine vɔ. Notre sang bout, notre sang bout. Midagbe na Mawu lɔ akpe gbalo gbalo ko miado na Yesue. Lɔlɔ ɖeɖe akpe gbalo gbalo ko miado ne. Ɖeku miatɔ ne kpe ɖe ŋutinye. Medakpe na Mawu vɔ akpe gbalo gbalo ko miado na Yesue. Lɔlɔ ɖeɖe Akpe gbalo gbalo ko miado ne lo. Mi me ɖo nu ɖe la wɔ lo. Xɔsetɔ me ɖo na ɖeɖe la wɔ lo. Mi me ɖo nu ɖe kpe la wɔ lo. Medakpe na Mawu vɔ akpe gbalo gbalo ko miado na Yesue. Lɔlɔ ɖeɖe akpe gbalo gbalo ko miado ne lo. Mi me ɖo nu ɖe kpe la wɔ lo. Ɖo nu ɖe kpe la wɔ lo. Mi me ɖo nu ɖe kpe la wɔ lo. Xɔsetɔ me ɖo na ɖeɖe la wɔ lo. Medakpe na Mawu vɔ akpe gbalo gbalo ko miado na Yesue. Lɔlɔ ɖeɖe akpe gbalo gbalo ko miado ne lo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. Wotrɔ ya edzi gã aɖe le dzɔ mía groupe Efata. Mi be míada akpe na Mawu ɖe míatɔ ƒe agbedzi Jean be agbe ta. Elabe eƒea mewo eye ya ye Mawu to edzi ye be ɖo kan le kpawu. Mawu be amenuveve awɔ be be va tu míatsã le Togo. Ye wole ɖu dzi zã míatsã mi dza mi be míada akpe na Mawu ɖe edɔ gã kewo Mawu le wɔ to eya ma dzi. Eka kewo be le tu edɔ kewo be le yɔ to eya mea dzia mi be míada akpe na Mawu ɖe ebe agbe ta ye mi da akpe na Mawu ɖe srɔ̃a kple viawo katã kple dɔwɔlawo katã be agbe ta. Le wòtrɔ ya mi be míaɖe kuku na papa ne míasɔ 150 000 míasɔ da akpe na Mawu lo. Amen. Maɖuwe mawɔ glo na Yesu. Mahole mahole. O maɖuwe mawɔ glo na Yesu. Mahole mahole ke. O nye mepli kple ga ɖe o. Yesu ya nye mepli kple ga ɖe o. Nye mepli kple ga ɖe ko. Yesu ya nye mepli kple ga ɖe o. Maɖuwe mawɔ glo na Yesu. Mahole mahole ke aleke. Maɖuwe mawɔ glo na tɔnye. Mahole mahole ke aleke. Maɖuwe mawɔ glo na Yesu. Ƒo asi kpe na Yesu ɖe woƒe agbe ta. Mawu yra mi loo. Ok, kpatakpata míaxɔ míatɔ bubutɔ be dɔwɔlawo be teƒenɔla. Nous allons Allô? Recevoir le représentant des ouvriers de papa. Ou bien les représentants. Les représentants. Ƒo asi kpe na Yesu ɖe woƒe agbe ta. Acclame très fort le Seigneur Jésus pour leur vie. Oh, hallelujah. Praise God. To kukuɖeɖe kple ɖokuibɔbɔ me. Mawu xɔlɔ̃ srɔ̃ kple viawo le ɖekawɔwɔ me kple papa et maman Jean. Yevu be révérende et révérend. Lododo ta 40 kpukpui 9lia gblɔ be ŋkuɖoɖo ame dzɔdzɔe la dzia ezua yayra na ame. Ta mí viwo yewo negblẽ ɖe afia eye megblẽ mí ɖi o eye wò Mawu hã megblẽ mí ɖi o. Míewɔna nu geɖe, míedze agɔ na wò kple wò Mawu gake mikɔ dzigbɔɖi míaxɔm. Le ƒewo ƒe mɔzɔzɔ kple wò Mawu le kpawo ƒe subɔsubɔ teƒea ɖoɖo mea, míebia Mawu wòde gbe vi ɖe asi na mí be míakɔ na mi to kukuɖeɖe me. Yohanes ta 40 kpukpui 22 be eyi miexɔ Kristo Yesu dzi se ta ŋusẽdɔ yiwo yi Yesu yewɔ le anyigba dzi le eƒe ŋutilã me nɔnɔmea yewɔ ge to mia dzi wòagbɔ eme. Yesu Kristo gagblɔ le Luka ta 22 kpukpui 48 me be edzro ye do ɖe anyigba dzi. Dzro ma le be wòanɔ lelem gegege le mia me. Le Obadia ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 7 kple 40 me nyawo nua, miawo miaƒe domenyinu aɖeke matsi gbe o. Miawo mianye dzo kple miaƒe dzidzime. Miaƒe ketɔ kple futɔ ɖe sia ɖe nyanya kple manyamanya kpɔ kple ŋku makpɔ kple ŋku nye gbe ƒuƒu. Yehowa be woatsrɔ̃ wo katã. Nya ma ne gbugbɔ ɖi mia ŋu bene wa Mawu nato mia dzi wòakɔ ɖe mi mia viwo dzi. Ne miele kpuiƒe kple didiƒe le mia ŋu hã, mi kple miaƒe Mawu le mia ma. Miawo miawu Ur kple Aron ke wokɔ Mose ƒe abɔ dzi bene Mose kple du Israel dukɔ naɖu Amalekitɔwo dzia, míanɔ megbe na mi aɖu dukɔ ƒe bubusu kple futɔwo dzi ɖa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 . Amen. Amen. Akpe, akpe, akpe. Ok. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh, ngo kame wo da kpe koe na wodzo tsi kpo nenea. Ou bien c'est à cause Ah, du o tsɔ dzi bi ada kpe. Ou bien toi si tu veux Bon, remercier. enu ke míawɔ zi ɖeka ɖe. Nous allons faire quelque chose. Mía katã míadzo zɔ le me ada kpe zi ɖeka. Nous allons marcher Ta mía dedans ɖe et te kuku nu kple mía remercier. tiwo nuɖo agbawo na mí. On va nous donner les Míawo dons. katã míada kpe na Mawu. Nous tous, nous allons remercier le Edɔ yi Mawu le Seigneur wɔ. Pour les grandes œuvres. Eƒe amewo ya. 10 ans de To cela, mía toa dzi le kpawu. À travers notre papa, Míada kpe na Mawu ɖe nous allons exɔa ta. Remercier le Seigneur pour ses œuvres. Oh, amen. Amen. Ame ɖe sɔgbɛ ne bubu asi na Yesu ma gbɔ. Tu es prêt, secoue ta main pour le Seigneur. Ok, wola kplɔ mi le. Ah, Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ame sia ame ne tsitre ɖe eƒe afɔwo dzi be míatsɔ míaƒe nunanawo ada akpe na Mawu le trɔ ya. Dɔ gãgãwo Yesu wɔ. Madzi ha, makafui. Mikpɔ Yesu ɖa la, mado yeƒe ŋkɔ ɖe dzi. Aha. Yesu.